Oras ne'e osan konsesaun eskolár ba nivel sekundária jerál no ensinu tékniku vokasionál tama ona iha konta bankária eskola ida-idak nian. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál iha Ministériu Edukasaun, Benjamin Gomes da Cruz Fernandes, ba STL iha edifísiu Ministériu Edukasaun Tersa ne'e. Benjamin dehan totál konsesaun eskolár ba ensinu sekundáriu jerál ba tinan ne'e hamutuk 727.232 ba nivel territóriu. Eskolár ba nivel ensinu sekundáriu jerál, semana kotuk iha ona konta bankária eskola ida-idak nian. Tinan ne'e nia prosesu naruk uitoan tanba ami tinan-tinan, ha'u atu esplika klaru katak tinan-tinan ba kotuk ne'e, konsesaun eskolár nivel, konsesaun eskolár ba ensinu sekundáriu jerál ne'e, nia la hanesan ho ensinu báziku. Ensinu báziku sira iha konta bankária ketak, ami uluk sekundáriu jerál ne'e uluk nia uza konta bankária munisípiu nian, edukasaun munisípiu nian. Tinan ne'e lae, eskola hotu-hotu ne'ebé maka iha, ida-idak ho nia konta bankária ketak-ketak, tanba ne'e mak atrazu uitoan iha distribuisaun konsesaun eskolár ne'e, maka hanesan primeiru ami sei loke sira-nia konta bankária, segundu ami sei hein kóde vendedór husi Finansa Sentrál, depois Finansa Sentrál hetan tiha kóde vendedór, haruka mai ami tenke sei verifika fila fali kóde vendedór ne'e loos ka lae, atu evita de'it osan labele tama fali ba konta bankária seluk. Husi munisípiu Baucau, 92.016 dólar. Manatuto, 20.064 dólar. Lautém, 50.952 dólar. Viqueque, 61.770 dólar. Ataúro, eskola ida de'it hetan 9.648. No Dili mak boot liu, 165.984. Jacinta Siqueira, STL News.